Sabeh deres sané sering nibénin ngawinang pengungsi ring UPTD Pertanian Désa Rendang, kabuatang mangda midabdabin angga mangda ténda ipun nénten kantos tuduh. Napi malih ténda malakar antuk terpal, mawinan rikalaning sabeh majanten wénten tampiasan toya. Pengungsi ring UPTD Pertanian Rendang sagilik saguluk mecikang ténda. Parikrama sakadi puniki sampun sering kalaksanayang, napi malih ring sasih sabeh madaging angin baret sakadi mangkin. Manut silih tunggil koordinator pengungsi I Gusti Ngurah Alit saking Banjar Palak, Désa Besakih, ténda sané tampiasan wiadin tuduh puniki katureksain sangkaning nénten becik antuk masang. Sangkaning punika, para pengungsi setata midabdabin kawéntenan ténda, mangda nénten kantos wénten toya sabeh ngranjing ring ténda. Seandai kata hujan disertai dengan angin, disebut hujan angin, barang tentu air itu ada gerimisan masuk gitu. Nah, kita mulai besoknya kita ikat-ikat lagi. Sekarang masyarakat yang kita ajak di sini tiap hari kerja, mengikat, ada-ada saja gitu kerjanya. Cuma waktu kita kerja pertama terlalu keburu-buru, jadi kurang sip, kita dah mulai sekarang perbaiki. Nah, harapan besar dengan pemerintah, baik kabupaten, provinsi, mungkin lewat ini, kesempatan ini, wakil-wakil kita yang duduk di sana selaku DPR, agar dapat memikirkan masyarakat yang ngungsi, terutama yang membuat tenda-tenda sendiri ini, ya mungkin dibantu sengnya gitu aja. Sengnya. Kalau MCK-nya itu banyak sudah dibantu dan banyak juga pribadi gitu. Iya. Dan banyak saling bantu sama teman-teman gitu. Yadiastun sampun prasida kabecikang olih para pengungsi, nanging pangremba saking pemerintah taler kabuatang. Manut gatra sané kapolihang, terpal wiadin ténda pengungsi sané pinaka wantuan saking PMI, katarka wantah prasida kaanggén salami 4 kantos 5 sasih. Yadiastun jagi kagentosin, ipun mapangapti mangda sané kaicén marupa kreb séng. Kreb séng dahat mawiguna yéning pradé wénten erupsi sané ageng, yadiastun bencana punika nénten kaaptiang. Gargita, Bali TV.